Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. په دې لیکچر کې موږ وایو database keys with example. د ټول نه مخکې موږ ګورو introduction to database key. د ټول نه مخکې موږ کوو introduction the database the keys that what is key. Key زموږ سره actual کې this is the inside database چې کوم most of the time چې استعمالېږي in the concept of database. Number 1 چې زموږ سره introduction دی. په introduction part کې موږ just key define کوو. A key is used to uniquely identify record in a table. کیسې د پر استعمالي کې چې زموږ سره په ټیبل کې په ډیټابیس کې نن د ملټیپل ټیبلز نو په هر ټیبل کې به زموږ سره ډیټا یونیکلی ریپرزینټ کوي ٹھیک ده اکی انشور ډیټا اکوریسی یونیکنس کی زموږ سره کوم خبر انشور کوي نمبر 1 چې زموږ په ډیټابیس کې مطلب په ټیبل کې انسایډ کوم ډیټا ده دا خو نمبر 1 زموږ سره اکوریټ مطلب چې بالکل به زموږ سره کریکټلی سټوري یونیکنس مین مطلب چې هر ډیټا به زموږ سره یونیکلی سټوري and proper relationship between table او د دې نه علاوه زموږ سره proper relationship availability between tables. For example زموږ سره یو کمپلیټ ډیټابیس دی ټیک ده نو په دې ډیټابیس کې زموږ سره ملټیپل ټیبل دي نو په هر ټیبل کې زموږ سره کی اویلیبل نو دا کومه خبره به انشور کوي اکوریسی یونیکنس and proper relationship او د قشن یو proper relationship به زموږ سره exist between tables. They are a vital part of relational database design of the important part is the relational database design. The relational database means چې باقي زموږ یو type of relationship سازيږي. Important of key was زموږ د keys importance دی نمبر 1 چې نمبر 1 uniquely identify record زموږ په دې کې ډیټا سکیږي uniquely identify کیږي مطلب هر ډیټا به زموږ ځان ډیفاین کیږي ترو کی avoid duplicate of data. Next زموږ دا کوم خبر انشور کیږي چې next زموږ کوم ډیټابیس اویلیبلټی د دې ډیټابیس کې زموږ ملټیپل ریکارډ وي نو avoid duplication of data. دویم خبر دا چې زموږ څومره هم ډیټا دا غیب ډوپلیکیشن بس کیږي avoid کیږي. maintain relationship between tables او د دې نه علاوه زموږ یو complete relationship between tables کیږي سازيږي ترو کیز. improve data integrity دې نه علاوه زموږ data integrity mean چې هر ډیټا به correctly form کی story and there will be no error په کې اویلیبل نه وي. speed up searching and queries for example کو پرس که زموږ کی اویلیبل نه د کی په تر به زموږ سي د ډیټا سرچینګ به ایزی کیږي ٹھیک ده او د دې نه علاوه زموږ د ډیټا سپیډ به هم انتهایی فاست وي ځکه چې کو پرس کوم ډیټا انسرټ ډیلیټ کوو یا مطلب انسرټ کوي یا د دې نه علاوه موږ ډیټا سکو شو کوو ځان ته د سپیسیفیک کی په تر موږ ډیټا انتهایی کویکلی سرچ کوو دا شین ډیټا بس کیږي موږ ته شو کیږي. ټایپ اف ډیټابیس کی باقي نمبر 1 چې دی کینډیډیټ کی دا ٹھیک ده primary key foreign key composite primary key super key secondary key and alternate key. اوس په دا ټول موږ one by one سکو ایکسپلین کوو with the example. ټول نو مخکې موږ ګورو candidate key. What is a candidate key? A candidate key is a field or combination of field that can uniquely identify a record. candidate key زموږ سره یو داسې field یا زموږ سره combination of field چې کوم ته موږ کالم هم وایو that can uniquely identify a record چې هغه په تر باندې زموږ سره complete record چې څه کیږي uniquely identify کی record mean مطلب زموږ سره complete tuple چې پاکي زموږ سره یو entity complete record څه کیږي سٹور کیږي. د candidate کی په تر باندې زموږ څه کیږي combination of field یا زموږ سره څه کیږي complete record uniquely define کیږي. Every table must have at least one candidate key. په هر یو ټیبل کې به زموږ سره at least one candidate key وي. A table may have multiple candidate key. په یو ټیبل کې به زموږ سره multiple candidate key هم کېدلی شي. Okay. A table may have multiple candidate key. په یو ټیبل کې به زموږ سره multiple candidate key کېدلی شي. اوس example ګورو چې زموږ سره candidate key څنګه multiple کېدلی شي په یو ټیبل کې. خو که پرس که multiple پکې نه وي نو at least one خو پکې خامخا available وي. For example زموږ یو ټیبل دی هغه کې زموږ سټوډنټ آی ډي ده سټوډنټ نیم دی لاست نیم دی ان کورس آی ډي ده. سټوډنټ ټیبل زموږ څخه کنسیسټ ده سټوډنټ آی ډي فرست نیم لاست نیم ان کورس از آی ډي. پوسیبل کینډیډیټ کی په دې کې زموږ څخه کم رال پوسیبل کینډیډیټ کی په دې کې زموږ سره رالو سټوډنټ آی ډي فرست نیم لاست نیم. دا زموږ ایگزامپل دی د کینډیډیټ کی چې په هر یو ټیبل کې به at least one خو خامخا اویلیبل دي نه علاوه د یو نه هم زیات کېدلی شي او دا بس کوي هر یو ریکارډ به یونیکلی ریپرزینټ کوي ټیک ده. نو زموږ کینډیډیټ کی په یو ټیبل کې زیات کېدلی شي. اوکې دی کینډیډیټ کی اوس نیکسټ ایگزامپل زموږ د پراپرټیز دی د کینډیډیټ کی must be unique. نمبر 1 خبر خدا چې زموږ د کینډیډیټ کی سه یونیک دی. فار ایگزامپل 1 2 and 3 دا زموږ دی یونیک دی ټیک ده. next مې cannot be contain null او next وخت دا خبره انشور کوي چې زموږ سره null نه وي. null به زموږ سره کینډیډیټ کی نه وي.
okay, must have a minimum field the in was man so pade ki zaman sa minimum fields available cannot contain null value pade ki da zaman sa null value nahi and must have minimum field और the अलावा को परस का मतलब यो टेबल की वजह से देखा मखा सा minimum field available can uniquely identify each record of the question इधर बस के uniquely यो field यो record बस के identify कई ठीक है ना कैंडिडेट की समझ सारा टाइप अब की था जिस बात की समझ सा ग्रुप ऑफ कम्बिनेशन ऑफ फील्ड्स की यूनिकली आइडेंटिफाई की और हर टेबल की मखा वो यो कैंडिडेट की तो यो टेबल की समझ सा मल्टीपल कैंडिडेट होम की दरेशी सही ना ओके नेक्स्ट समझ से primary key. So what is primary key? A primary key is the candidate key selected to uniquely identify record. Was primary key among the actual key say your candidate key chaga among the sake da home among the record uniquely identify key host unique primary key and candidate key की सब रखते हैं. Let's see. Only one primary key is allowed per table. हर यो table की वजह से only one primary key candidate की वजह से multiple او د دې نه علاوه زموږ څخه کوم پرایمري کی چې دی په هر یو ټیبل کې به only and only one primary key value must be unique and not null د دې نه علاوه زموږ څخه د پرایمري کی به صحیح not null مطلب null بنئ خو زموږ څخه unique فار ایگزامپل زموږ یو ټیبل دی نو په دې ټیبل کې به خامخا یو فیلډ یو کا نمبر 70 ریزرو یو کا نمبر ریزرو یي primary key ته okay for example 1 2 3 up to so on these all are the example of the primary key. Primary key value must be unique and not null. Primary key was going to say unique or not null by. Example of the primary key student table. For example, the primary key example the for example student table take them. The student table की student ID show. The primary key show the each student has unique student ID used to throughout the database. So for example, your complete table this is a complete table student ID and name and courses. और पर किस्म से student ID चाहिए student ID से complete primary key okay each student has a unique student ID used throughout the database तो हर यो table की वजह से यो complete हो हर यो table की वजह से यो complete हो complete student हर यो table की वजह से यो column यो column बस कई unique यो record से कई represent कई next is the foreign key. What is foreign key? A foreign key is a field in a one table that refer to the primary key of another table. Primary key is what is foreign key? Foreign key is a you field per you table key is a primary key of a next table key is a foreign key. कार के ठीक है foreign key से मतलब चाहिए you table primary key राशि बल table था is a foreign key. दाज़ हमसे कार बल table था is a primary key दाज़ हमसे foreign key. For example हमसे two table दिए student day and department day. मतलब student table के student ID था और डिपार्टमेंट की समस्या हम स्टूडेंट आईडी था मतलब द स्टूडेंट आईडी कम से राखल द स्टूडेंट टेबल राखल चरता डिपार्टमेंट था दल समस्या द स्टूडेंट आईडी व्हाट इज द समस्या फॉर्म की दा तो फॉरेन की इज अ field in a one table that refer to the primary key of another table फॉरेन की समस्या यो field पे यो टेबल की चागा द बिल टेबल्स प्राइमरी की it is used to establish relationship between table how the पत्रों में समस्या complete relationship से की establish की between tables foreign key example example the foreign key number 1 the course table for example your course table then course id primary key the next one student table then the student next one student table the student table course id is the course table the student table the foreign key the course id link student table with the course tables course id the just link the course id link the student tables the the primary key पत्रों बनी पर next पकम table की पर course table की ना कहता है जिसमें for example student table दे department table दे दाखिल मतलब example जब selection separate होती है example देता selection ओके दे for example जब two tables दी पर यो table की जब student ID है वो table की जब home student ID है मतलब पर दे table की 10 student ID primary की दे और पर दे table की मतलब पर दे table की जब 10 शेयर जब foreign की दा नो that की दे कम जितना ला दी student table na is a primary key rada composite primary key then allows us what is composite primary key when a single pin is not enough to uniquely identify a record
چې کله زموږ سره سنگل کی باندې فار ایگزامپل زموږ په پرایمري کی باندې هم کله کار ونی شي نو دین علاوه موږ ته یو بل کی ضرورت دي چې زموږ سره د کمپلیټ ریکارډ چې په ټیبل کې څه کې یونیکلی آئیډنټیفای کی two or more field together form a composite primary key نو دین علاوه زموږ سره په composite primary key کې صحیح زموږ سره د دوا یا د دوه نه زیات پیل چې ټوګیدر شي مطلب یو ځای شو دا کنه یو کمپلیټ کمپوزټ پرایمري کی ساده شي ټیک ده two or more پیل ټوګیدر form a composite primary key فار ایگزامپل زموږ سره یو ټیبل دی په دې کسٹمر آی ډي ده پروډکټ آی ډي ده ان کوانټیټي ده زموږ سره 3 آی ډیز دی اوکې نو کمپوزټ کی زموږ سره کسٹمر آی ډي ان پروډکټ آی ډي ده زموږ سره دوه کمپوزټ کی دي مطلب د دوه یو ځای شي او د دینه یو کی سره شو اوکې نو زموږ سره کمپوزټ پرایمري کی ده composite primary key with example next the example موږ ګورو for example result table just example result table student id plus subject for example زموږ یو result table دی نو په دې کې زموږ subject id ده and student id ده د دې دوه زموږ څه شو د دې دوه زموږ څخه جوړ شو composite primary key together they uniquely identify each record نو دا دوه together لسکي uniquely یو ریکارډ څه کوي آئیډنټیفای کوي فار ایگزامپل زموږ یو کسٹمر آی ډي ده and next زموږ د پروډکټ آی ډي ده ٹھیک ده زموږ دوه آی ډیز دي اوکې 121 130 30 333 and پروډکټ آی ډي زموږ دغه شان انوالو ده مطلب دا دوه آی کی چې کله کمباین شي دا زموږ سره ډیفاین کوي کمپوزټ پرایمري کی ډیفاین کوي اوکې Super key, then it was a super key. What is a super key? A super key is any combination of fields that uniquely identify a record. Primary key is the minimum super key. A super key is any combination of fields that uniquely identify a record. Super key is complete your record uniquely identify. Kay sanchi zamanga primary key wa. Primary key zamanga your type of super key da. Super key zamanga basic table key multiple time key de sheet da. So for example, if a student is a primary key, then student ID, student name plus course ID all are super key. For example, the course is ID. For example, the student ID kita. For example, the student ID super key. That ठीक है. this is student name, student course ID वगैरह super key. رول نمبر زموږ په دې ټیبل کې څه شی دی رول نمبر په دې کې زموږ یو پرایمري کی دی دغه د دې سره زموږ یو سوپر کی هم ده د دې نه علاوه زموږ نیم هم زموږ یونیکلی یو ریکارډ څخه آئیډنټیفای کوي نو دا زموږ یو سوپر کی ده اوکې نو ایج د موږ سوپر کی ځکه نو شوی دی دلته زموږ ایج څه شوی دی مطلب اگین ان اگین ډوپلیکیټ شوی دی د دې نه علاوه زموږ پرایمري کی هم یو سوپر کی ده نو مطلب هر یو ټیبل کې هغه پیل چې زموږ یو ریکارډ څخه یو ریکارډ یونیکلی آئیډنټیفای کوي نو دا زموږ سوپر کی نو سوپر کی زموږ په یو ټیبل کې مور دین 1 کېدلی شي secondary key what is a secondary key okay a secondary key is not used for unique identification secondary key زموږ د uniquely identification لپاره نه استعمالېږي it may can duplicate video and used for searching and grouping زموږ سره پر استعمالېږي د searching and grouping لپاره استعمالېږي for example in a student table name address phone number for example زموږ student table دی name دی address دی phone number دی used to search record not uniquely identified them دا سره په استعمالېږي چې زموږ کوم ریکارډ چې دی سکی search کی and for example زموږ دا یو complete table دی نو دا table به سره پر استعمالېږي چې زموږ یو complete record سکی search کی okay and secondary key example زموږ کم دي number 1 چې دی in student table name address and phone number are all are the secondary key and used to search record not uniquely identify them سره پر استعمالېږي چې زموږ record سکی search کی بلکې not uniquely identify them بلکې هغه سکی uniquely نه identify کوي in a student table name address phone number used to search record not uniquely identify them for example زموږ په student table کې زموږ name address and phone number زموږ څه دي secondary key دي and next last one زموږ دی alternate key ٹھیک ده what is alternate key a candidate key that is not selected is a okay alternate key زموږ یو داسې ټایپ اپ کی چې زموږ د پرایمري کی سي متبادل ٹھیک ده اوس په دې एग्जांपल کې موږ ګورو چې زموږ الټرنیټ کی څنګه د متبادل دي فار ایگزامپل زموږ یو ټیبل دی باقي زموږ رول نمبر دی رجسٹریشن دی نیم دی ډپارټمنٹ دی وغیرہ ٹھیک ده نو په دې کې زموږ پرایمري کی چې رول نمبر دی
ټیک ده. په دې سره سره زموږ سره رجسټریشن نمبر هم یو ټایپ پرایمري کی دی چې هغه هم څه کوي یونیکلی یو ریکارډ څه کوي آیډنټیفای کوي. فار ایگزامپل زموږ سره رجسټریشن نمبر دی نو رجسټریشن نمبر صحیح زموږ سره ډیفرنٹ دی څنګه چې زموږ سره پرایمري کی نو که پرایمري کی په کمپیر کې زموږ سره الټرنیټ کی چې صحیح د پرایمري کی متبادل نو څنګه چې زموږ یونیکلی آیډنټیفای کی پرایمري کی ریکارډ سو دغه شانی زموږ سره آیډنټیفای کوي د الټرنیټ کی یو کمپلیټ ریکارډ. summary of database key اوس په دې database کې زموږ څخه کومه summary چې واس کومه ساده شو key ensure uniqueness and relationship in database اوس دا complete complete database کې زموږ څخه کی وي نو دا کې کوم خبر ensure کوي چې زموږ څخه صحیح ټول ریکارډ به صحیح یونیک نسی یونیک او دې سره سره په complete database کې یو relationship establish کیږي. Understand key is essential for database design and exam او دا شانی database designing لپاره and key چې understanding انتهایی important دی. Okay. Inshallah, upcoming lecture के होंगे normalization and ERD diagram इसमें को. Okay. उम्मीद धर्म च बदले lecture बता सकूँ ऐसे भी. Thank you so much.